kuyabwatuka uchiase abaonia aiga ntobwate showroom asura achabwirigirie amabati anda umsialia utagete showroom yeito nigo enkare iyuerengia na boigo ekogokiriso yao chingaki ogoswasa yiga kurigiriria amabati aiga ntobwate team tembo abo bagokora imirimo ase showroom yiga babwate chingoro chingia chugo kwarigania na boigo cho tebererie kindi kinsi uraganie bagotebererie company ya mabati rolling mills niko babwate amabati chingenjo ao ayuare ye chikala ao na boigo ayuiga bwate chi profile net gauges ao bunamono babwate normal corrugated na boigo box corrugated asime ko babwate boomerang ayuare aye chigage emerongetato asama mabati alia ye chigage emerongibere na isaro na isato babwate tile profiles alia au oriental elegantal versatile grows na boigo na versatile mat MRM niko babwate lifestyle ayuago chena roman jinko na boigo web design babwate ligani kabwate chikala bunabonelia chako gray brick red tile red maroon sky blue na boigo na green obutambe bwe mabwate liga niko bokolengana amo nukuganya gwe customer mbabwate bintu bindi boigo ebyo ochikunyara kabo gutumika chinga gicho gwakeranya amabati liga ase nyumba yao tutari rero ase ouru MRM showroom onyare kabo gukwerera amabati yu akomenya segeka ayo uchanye warrant na boigo ayo urakoberwa ikasure asubwango edukenyega ya ouru superstores yego toka se enyumba ya ouru complex imiyumu chuyigo busongo iyo erangene duka ya Safaricom boigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers iyo ere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetera seti namba chabo 0111161500 Ouru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Wakire mwanjo murigerere Gatembe Television karibu sana nende nokugania kwa na nkwatarite obutuko boro botwereru kigima kirondo tsingarero litukorio Jumatano liachakire asinjira ere yo monso kigima enjira ya bene nekiro ngukwarigania erinde tinyare gusanga naye ase miroberi ya Gatembe Television ase eritikeriga ariarero nguruko Matilda obaigwa tokubwatirana nere Barnabas Ondari na boigo Jasper mwanjo murigerere nogukonyoria ngachinga kibune chiga ekero obogima bugendete gokonga husikero kwarorire nga kero kene nigo uchumi ya berembe nigo school fees ya kwengere no kunya gukoinyori nga ekero sekero nonye bya kongere ene kinga koirire omwano ase skuru nga ikiagera obunda abukora nyare ko omwano ase amatuka yaiga osonye koligeti omwano wanyare okoria bya kigimase obugima bole bosi okukobwa osasa amatukale bosi omwano gabe bya acha kogosire gose acha gwekonyero mwanyene kiagera togosome mwana kosemere tinga nero gocha kogokonya chinga kichine ebintongo chi vire ebyonchoka lakini no konyoria nga chinga kichonsi ene kyabuna SME nero egintu kingenjo kwabekire bosio anemano gochiase omwano otari it's not about ebintu biri byonsi obwate gose iniberi kwarigeiri abana baiga korende karamo SME ritangani kyagera ekero nonya mangana woncho kana bomwano wega konyara wetenenera nonya ne kero ratoke to iyo nabakonyara ngomwano yere egweko monyene nabakonyara korigia enjira yokweroseria ebintu biri otanyare tekorosia gose biri kwarigeiri korosia myake mengi otaraikirane karibu sana erinde tunyara gusanga asenjira ere eyo bwamo na ekero ndoche chitariki 25 na isato cyomutenyega ugatano matuko atatu batukabera atatu omutinyi ngwa kolenze kumwancho murigereria genda konya kwebekira etik no bwate lisa karali aho no bwate calendar yawo ase kwarigetinga goikira omwako yiga ko wikagati asenare ratoke ginde omwako yiga ko mutinyo nane ko mutinyo ko na kabere nitakuwa nimeachieve this and this lakini kiro kurigereria boniga
genda kwebekere tiki ngai goikire roche metienye bona etanero kwa burungu sire etano ya erire ya kirense omwaka ngikore nusu bono ngai goikire asia marorao kwa wate yo mwaka yoiga 2025 karibu sana rinde nyara gusanga naye ana muno aiga asensemo yekyonga na ekero ngochaka umonjo murigireria obunyabi obutindi nigo bwanyalete gokorekana rituko oria igoro mapema ekero bono oyore county commander kura ase county ya Kisii omanyekanete buna Ronald Kirui anyalite kura oko obonyabi obo naboigo nekero banyalite wika ase chinsemo chia itumbe naboigo mucho busongo anne muno una enchire yamo yokogendereria gotinya esegi yokurwania ebinyugwa bitancheire mu county commander ka ukona kura ase chinsemo chia itumbe nigo anyalite kura buna amaro atancheire naboigo ebinyugwa ebyo byonsi na aria na chinyasore na boigo tisigara ebintu biri byonsi bigotumeka bikoleta oboti ose bigotindi omonto tibibonete kogendera wanchero ai nemuno aiga ase county ya Kisii eyo yabere buna negative county chiri chigenderete kubotiraniwa no muchando oyo woborevi borigoro. Mumeona kwamba hapa pia tumeshika bangi ambao iko kwa aina inaitwa brooms. Hiyo ilikuwa inaendelea kutengenezwa ili uuzwe kwa soko. Na tungependa kuambia mayouth wetu kwamba waachane na mihadarati, waachane na bangi. Bangi iko na madhara kubwa sana kwa afya na hata watoto wetu ambao wanaenda shule. Waweze kuepukana na hizi. Wazazi wetu tuangalie watoto wetu sana. Hapa mumeona kwa hii soko tumeshika bangi. Kwa hii soko again tumeshika hizi makompyuta hizi. Na ile filamu ambayo ilikuwa inaonyesha kwa hiyo duka ni filamu chafu aina ya pornography. So wazazi usitume mtoto eti anaenda kucheza PlayStation. Hakuna PlayStation anaenda kucheza huko, anaenda kuonyeshwa filamu chafu. Na hiyo ndio inaangusha maadili mema katika jamii zetu. Kwa hivyo wazazi tuchunge watoto wetu, vijana tunawadharisha kwamba vileo vya bangi inaadharisha maishani mwao. Vita hii ya operesheni kushika bangi na kushika chang'aa. Vita hiyo tumesianzisha katika kaunti yetu ya Kisii yote, na kila boma lote ambao inafanya uhalifu ya kuuza bangi na kuuza chang'aa kwamba siku zako zimehesabika. Kabla hatujafika komesha kazi hiyo mara moja, kwa sababu tutafika kila boma. Na hapa Kisii tunaambiwa kwamba kuna wengine wamezingira hata maboma zao na perimeter wall, kwamba inafanya kuwa ngumu na kuweka ma CCTV kufanya kazi ya polisi kuwa ngumu kuaccess pale. Naambia kwamba sisi tutafika pale, tutachukua search warrant na hakikisha kwamba mahali ambapo kumefungwa tutasifunja mpaka tuhakikishe tumetoa bangi zote. Omo assistant chief Edwin Ondieko kaukwana ase barasemo lituko regoro nigo anyalite kwera buna echine chingaki chokolendana hanne muno ekero embura egendete kubeka riraba konya naboigo nekero aboririe aboibori bechinseme chobanyare kwenekia na abana babo bonsi banyare kugenda ase chiskuru ili kwenyorera SME almost keto anko dipona sanya na ringaroro ati wintereisaine somugundo ndoba ntonga inese mutation dogo che ground tonyora bunenchira yemo yogotinyo borendi naboigo koreta magenderero ase binyoro abamenyi kurwa se kinyoro Kenya kobaria bagotokemie location ya Nyabururu igo batware barasa no mugambi asogokwanira amagenderero naboigo kugayana emechanderi bagenderete gwetera marieta ankoro kukaita ase asiago
igonde omugaka bwa ekenyoro kia Nyamataro kiruka rero iga ntwabwate barasa y'omugambi ntubaito bakira aso nonge gukwanira amagenderero aya twarorire na aya tuguchika kwara guchimotwa bakora wa nomo assistant chief Edwin Ondiek korwa sesa location ya Mwamusio Town ningobona boliria abamenyi bensemejwe gokeania okuya kwa magena chinsemecho Samaria tako kwa Ondiek Edwin omo assistant chief wa Mwamusio Town. Mwamusio Town kuru Nyaburu location. Rero ntwabwate ebarasa kwa kubaraza aiga ese kenyoro kia Nyakubali. Abantu kuna bacha twabwate obosemia kuna abantu bakomenya chinga kie chimbura bunere nyinge uraiga abantu nkore mabare kwati baramagena igo bona munembure buchete twabakane mbangana yo kwati magena chingoro ime ikona atari gukwana nabamenyi bensemeywe nigobona segeta obosimeki bwemete ne bwana tesimekwe yoze serikali ngotebere toiki 15 billion by 2030 abantu abamba watemigondo n'abalimi bale igo tuokoimiza twenga manganayo nanyina bo elio konyora magenderero chinsemecho abamenyi bensemeywe nigo bali irayo gukubatesia eserikali kwati sababu ende to kuchifuni abana siasa na kobe togeria nga asengencho yobonene bwabo atwatebanga igo togote na musimamo no Kenya ase eserikali ere ororo atinga kikine ari bwate kendera nyare gotoa chinga kibono abaiboli baboliwe kwenekyanga abana babo nkogenda bali chiskuru na konyora chisemi iyo bachigonchurulia amagimabo amatukankyo abujinga kimine embulero malaria nero abantu ba register sha asubunge elinde kerba ruwalire bagenda baruwaliwe abana boniga nkogenda bali chiskuru etwamiza abaiboli bakikishe nga abana nkogenda bali chiskuru because serikali kutumira chibezo chiskuru skuru free chibasari nkuru chire saba gambia ba MP barure chibasari igo mwana undi wensta bwene ti go koberanka igabana bonse baegwe equal rights ebanyore basic education komenta nayo ni gobono bagikeria ebikora byobo salia nabego kubolia abaiboli kubwaterana elio kwena kianga abana babo ngutwara bali chimbwa chingiya sabana ababande okora bagutaka ko ire bintu byabantu bande elinde nganko agendereri bali lakini amangana yo twayagikeri no members bakande nga ebintu bitigwe abana beske baira ne chikanisa aba elinde na baroba ko shape obugima bwa baadaye kulipoteri kataseni kyao bwanchete kya getembe korega sekenyoro kya Nyakubalia iyo kutukemeye location ya Nyabururu imeye bunge ya Kitutu Chache South litera na igonkoro kwa Dipon asanya mwancho murigirira na serikali ya kaunti ya Nyamira nechiwakana amadeni onsi ebwate ya abanyagitari ose bali bakwana na obukoreri bwa kebochano korwa ase binyoro bamanyekanete buna community health promoters ayo korengana no mugavana bwe kaunti yo Omosike Amos Enyaribo na boigo nigo anyarire konekia buna serikali yo gose kaunti nechikobwatoka chibesa chire chinyinge kegima enengo erigoro mono gocha ase wizara ayo chenu ase omwaka bw'ekibesa oliposi omwaka bw'ekirububere 25 gocha omwaka bw'ekirububere 25 onemo amobona ko abantu barakura lyuga kura tetaiya Nyamira kende nkeya bali boni Nyamira moro na kende nkeya wos gide toga ndeta stoko nyara iye ndota ikomanya dotore budget ya 4.8 already chachire mishara melure ichiatigara chiroro chire tied to programs chiroro chire tied to yageta chigora manyogo chiroro chinde chigore petrol na dia bagire chawara ikera abantu degas how you have about the chile petrol, diesel, chile mebara. Nimatu mwara tuwali challenges. Ero tuwa chama tena ki, muzara tuwa kujuru naende. Kumaga utuwa wali challenges, lakini kwa kaya wana tuwa stumuli, na haba na about by 15th of June, Baba kanich pesa paka June. Wewe?
Yaone litene lyale kwa mutana okubuka. Mujichura na tobanga, tubagichura se fund, nomutinyo kwa chura sia kwa. Jibachinke, kaya kaneki itoma tango yakele, wakaweza kibirizi no manojo mwaka. Alwa. Igo abu nimeshwa. Kini mtakira chura. Mipango ya serikali ilitoka na malioni zaidi. Tuyabeka se fund ga so da jinga ta chinka chiagora kolwa chiali kuishoni kolwa so chwe chichi to jinyo ko Nairobi onya mario kale fund to abikile fund abantu abako gende no bwenya eno motokone mosara sha elinde okolwa una sha na nditwali yeri fund tatwanya yeri fund twanya ko mario gandi so umwakoyo no wamatiba mwancho murigirire gutigara ime ye serikali ya kaunti yo ya Nyamira uyo kabire omo MCA ase ewodi ya ACC omanyekanete buna omo subati Caroline Egesare ni gobono anyare kuboria aba MCA bali bonsi barabisi ase amatuka yaiga banyare kwenekia buna banyarire ko ikaransa nabo gutwara chinkwana cyo kubwaterana anne muno iri kwenekia omolembe ase ebunge ye kaunti yo ya Nyamira nabo igo nigo atebire buna amagendero ime iye kaunti yo nigo agenderete gutigara magega ikiagera ukongusanana ukugenderete guseke esengencho yukongusanana ukugenderete egati yaba MCA Aso mheshimiwa wali na kabere buna ebunge ya last ya 2017 to 2022 nindo changanto wategetiro bono iga egetiro nkere Nyamira County Assembly wanarenge guchikoboria barai bari bonsi baikaranseamo bakwane bachamo because magendero tayo boni gagokorwa ekere ngusana nero orono nyemo maetekero nyombe ngusana nero ororo amangana tari gochiaba bu yakero mugaka no mungina bataigwana ini nyomba kuika abana baumie gusego nonya barabwa abanyane baumie ingo chikoboria the top leadership ye county assembly yaito ekora uno moske eno kokero oyingegene to sana nga no morai omuyo mumuro omoke understand it na kyo borai bagokorwa bachamo no mheshimiwa Thaddeus Nyabaro bachamo bakwane na the whole leadership ye county assembly egere to nyara konyora magendero omanyete ekero abantu bakorwana barai abantu no bakomya abananchi igo bono abananchi mbaumiete na toteba nyo bomane gosoborimo abananchi baumire mono sana nande nonye no mheshimiwa governor Itonya Ribo take that initiative okwanere amanganare county assembly ya Nyamira aina aronche chikobasaba nande mbaganeria maya chinga kichionsi abantu abonse ntokara na barabwegasi ntoba manyete na abantu abaya they all very good people lakini okoranga forces inchire chigo chichara atumeka chiasarie karobata getego chamo togo chigosaba ntubuna bangina ngo togo saba nande togo saba tokobeka marunse kera rituko egere obo mo chigo chari assembly egasi yakoreke amangana agende mutwe magendero tayo tura tebe tuarorira tangible mono because ngusana no nero ororo ekere ngusana nero ororo magendero tayarabe ige binte binge buna korwesise korunyansi ongo mekenene water view chi ward chinyinge amagendero ga airanete maega because ngusana ne koreta they might be having very good projects ideas mbabwata chibago chikotoretera chi projects but now that there is no peace no eno mogaba no chikobabwata kere nenge eriyo gochikoreta magendero rase ground mwancho murigiriria abanyakenyoro bakorwa anyamatuta nigo na barabo babwate eki obakwegokeria ekirobono umurubiri oboko oena na gose oboko erikia ase okubwata ebibande batari gwakanera ogenderete ase chinsemecho aboiga anomono bali mamenyete no bolema abare abagotu na boigo obali ababwate abakonyora okonyora wainse na barabo nigo bagendete gokera egetambukire ekyo ekiro bagendete gotababuna nigo babeire abosiasa matuka mange babere bagotigara magega korwa ase mirobiri ya serikali ngikiagera abatabwati ebibande omusekeito anko deponasanya no roboti uru ase ntunda yende nigo bomogoko munene guchia sabantu gwetania chimibere au barabamenyi banyamatuta
eyo gotoka imeye wodi abogusero ebunge ya Kitutu Chache South anena soko inyorwa konyora obokoreri ange asebnyoro ucha asabanto bali no barema nabo igo bali barabagotu batari kwenyara tamba yeta nkolgo yeri jong inde sekenyoro kya matata twakire bya aso mwesimi wa Felix Atisa aso goto inyora nakigima soko inyora barema muna abaiga atoletere bipanda ange tengo kukrista kebo akundi wakire gaiga soko waiwa mangana yalinde ye kipande lakini to wakira Felix ngambi yamono soko toletera mangana ye kipande ange nange kubatikana no kunga kubugima nabo igo no buremirwo bonene bogendete konekigwa ase chinka kubatikana no konyora wanse nigabange bagendrete ko itira emechando ao ikibono eberete barabu kokokera bokorori bonga buno boiga otwale konyora bokongu buko iro mwana muno como lini gali paka town mubekere chianga abeko bega seko chimba ko mwana yurwale akindi yamana to wakera ngambi yamana kabisa barweira baka birema byose no birega baka bangina bako to wakera ngambi yamana so koraya ikosi ndia mheshimiwa Dr. Felix Atisa ngambi yamana sengenjo na buneke tiara rorire abangina bako tubachira abana bari birema bate mechando bali bagira konyora chikanga chibande asobora isi gusangana bamenyi bensemeywe nigo baireranga no nyankuru asamatuko amagegani go yababerera kongu barabukanyora bokorori bonga buno boiga korwa asechi abisye serikali anene buna chinya gitari engana bono baokoboko anene asukunyorwa buno muntu bwokonyora wanse kira okwana muno na gitari kwate tubwati pande tubwati ke muno bono mwana yo igarware okagenda kwate tubwati pande tubwati kende kwate bugenda ka kwaka sana twarete irwange gaiga Dr. Felix Atisa tukote imbia mono 27 no tramo naye yangu salanga abantu bonse bali bata kwati ibande banya weka sebituo nya kwati ibande kama kwati ibande ke bana kesira ke bana kwake kura ke rusio mondo ke moirani one ke bana kenge nchengia sense kora watu konyere sana kwa torete iranyega murayo miyano kwa na ndo para sansa ndio nafuata kuripoteria igetaseni kia ukia getembe kuroiga se skuru yoboroso ya Nyamatuta yutukemiye wodi ya Bogusero ebunge ya Kitutu Chache South imeje kaunti ya Kisii literia na igonkoro kwa Dipon Asanya na kurwa ime ya siasa umoncho murigiriria niko bono ekiama kia UPA kose United Progressive Alliance kigendete kurikia ababwatani abaya anene muno kurwa ase county ya Nyamira na ritukore igoro ababwatani anene muno abamenye be ward ya Bukira ward ya Magwawa na boigo ya Bumwagamo echo chigotoka ime ya North Mugirango county yo niko bono banyarite kurikia kose banyarite usanga ebirengere byabo na boigo kwerikia ase kia mekyo kia UPA bakona na getembe niko banyarete korera buna obugima niko ligo lirio obugima liachire gesara na boigo nekiro barigetie kogendera komo segeta gusoko mwakera ekoko Dr. Fred Matiang'i anyare goswa ime ya serikali buno murai bwense erio ko batoria korwa ase uchumi eye yabeire enkongo umusaketo Fatgadi Gisemba na robotioro asinchira kiama kia UPA igo ritkuria rero batwara egeikaro amo na bamenyi kurwase chiwodi isato eria ya Bumwagamo eria ya Magwawa na boigo bokeira abwase bagendrete bosegeta abantu koswa imeye kiama ekeiga yango bitoni Moriasi inje chief coordinator ase Nyamira county gastwa kora ase ward ya Magwawa na bokeira amo na Bumwagamo twakorera singia sana yo koreje abantu yango ni andwa minto ngambi yamono sana yabacha sobonge andi na twabareje sana baba abantu baraba yabakalimu bono twako saba abantu baito barete stase party ya UPA nando koreje stase party ya UPA oko ni free ando ko dial star 509 ash yako elekeza buno ko register ande buno ko korekirege nto kwa member of United Progressive Alliance
aiga nigo abamenyi abaiga bakwanire ogokonga kwa bugima anene ase serikali ya William Ruto na gusaba omokenya omugima anene omugusi bwensi asobwamo wesokia na kubwata ibibande buna enchira eyemo yokumusira omusike Fred Matiang'i amaene twarabokire ntobwati nyone endage ntobwati kende abana baitu bamenye taisiko nonye nkende nonye nabagokora biashara mbisho nonye tigari tarangira kende ngeyorara kuna ncheko kwamba iga mimi ni mmoja wao wanauza hiyo mboga angote hiyo hapo Kongo gaso hiyo hapo Kongo hapa nene kwa maana ndo atatibu tutasaidiwa mimi sioni kabisa lakini chinga kichiri chama gigando chengantu atebeti kunganto konyeke tindo chikende obugima bwa kongire bwa kongete pimusire ngaingo chigochi lakini bono ndo chenga to kulire mustari oyo so mwana minto matia binto bismaeli bibebiya inda se twaikire myake yiga sabagambe baito barari tayira oba ko president twaikire ngakimbe ya Ruto kende nkeyo nonyino muturiro goto chandegete to chensi abasaba ke yatoko bateba bwate bibande babwate chikura chikura ngangechire kabisa korengana na bamenyi abaiga nigo basemirie abarai baria kurasorogongo rwa gusi abwo barai ase serikali ya Kenya Kwanza unanire biya na barabo osoa ase obomo bwo mugusi na kumubwatia omuske Fred Matiang'i mwesi mutakere nyomba mwirane musabatu umwana minto toko support abantu bari barabarai no muko na kanda ari pembeni soko na koragera ko ngubiya mano abachumbe bari baro na abantu baro bake yatoko basaba bayirane nyomba erinda so umwana minto tumbo support 2027 tonyona ntu president boche aso omonto itoko kumatia mato rango monto minto kumatia osoro me ito tuansi atwego etu ateba ngano nyine chinga kieri enga ki 2027 anye toko jitoji no to kwera ntu Matiang'i egeko bakebe no nyine oyu osoro na endera ko kare campaign ya ego tubusongo mate gabonye na babusongo ara onjure ntu tago tonjura chingaki echecho nigo abasae basemiwe buna bayatanane kurwase abanasiasa baria bakubatumeka bobe ase ogusariria ebikaro byabanasiasa bande none ntobasae abara imbere bago tutumeka bobe omurai no ryo kolega ase ground tari omurai ryo konyogota na ogendo rwani omurai ryo na turano rege ntogete aya asiboni gatwatebire kurwani murwani ondetayo omugambi na kagota baige ntokora na kio kupaka kerenga kinande elira 5 years kwa mogochora nti togochora bara ina tutumekwa kubarama Hingo reporter getembe kurwase kenyure keiga Kenya musi ekyo kegotoka imeye wodi ya Bokeira ebunge ya North Mogirange County ya Nyamira Jefatigad Gesemba mwancho murigerera na kurwa ase wizara ichisemi nigobono eserikali egenderete gusingirira kubwatoka chi certificate gocha ase bonsi bali babwate obumanyi ane muno ase chigasi cha maboko korende batabwati amasakarali aganeirie kurwa ase eserikali enene gwitira ase umurobeli umanyakanete buna recognition of prior learning ngekiagera mbabwate obumanyi bwagenkyo korende mbabwati amasakara oyore omurikyo botambe ase oyokori ase wizara yechisemi ana muna sokoligeria amangana activate omanyakanete buna Dr. Esther Muoria nigobono anyarire koraria buna nerebuya abo bonsi babwati obumanyi banyare kwenyorera amasakarayo elinde konyora amabaga abene ana muno asemirobiri ya serikali enaboigo konyara kwenyorera engeri iyabo ekero obanyare kwenyorera emirimo ase osense yemirobiri yo ya serikali. The TVET body who are charged with the responsibility of going out there and assessing people who are out there and certifying them, we are going to do it right. And we are going to do it after being completely sure that the people who we are certifying are people who can do the skill that we are talking about requisitely. Somebody received this certificate. There are those who will want to use it to seek employment opportunities. Others will use it to compete for contracts, compete for government contracts. Others will use it for improved wages in the construction sites. We have a team of around 90
assessors from outside, from institutions, from the Ministry of Education, state agencies. We have all those people, officers, coming to do the training of RPL practitioners. We have the in-house assessment, which is done in TVET institutions. We also have on-site assessment that is done in the workplaces. And one of the most critical site assessment is where we have the affordable housing construction sites. Our institutions are fully equipped to do the RPL assessment, both in the human resource aspect and also in facilities. Monjo murigireria gutigara ase serikali enene ni gobono serikali ya matukayaiga ya ensi yoburai bwa Kenya Kwanza egenderete kumochigwa kubwatikana nebikorwa bya bantu gocherero ebi byabire bikomentekana aiga ase ensi ya Kenya oyo ose ensemo eri yo kwamereria serikali gekorawa nere Kalonzo Musyoka nigo oyanyalire gusingira buna mangana yo gocherero gose abductions nigo agenderere kukina kigima ase amatukayega hanne mono nekero akomocha serikali igoro yoko okochererwa kwaye omojumbe obwe constituency ya Juja ime county ya Kiambu umanyakanite buna omoske George Koimburi. We also condemn in the strongest terms possible the murder of 2 Catholic priests, Father John Minor, who had just recently hosted the second deputy president. We also condemn the death and murder of Father Alois Cheruiyot Bet, who had also been paid a visit by DCI officers, only to be murdered shortly thereafter. We are in solidarity with the Catholic Church in demand for justice and holding to account those responsible for these heinous crimes. These violations are not only gross violation of the Kenyan Constitution, but also a violation of the African Charter on Human and People Rights and other international rights statutes, including the Universal Declaration of Human Rights 1948, to which Kenya is a signatory. I've always called for an end to abductions, and without when President Ruto, in answer to a question from a foreign journalist saying that they have all come to an end, and all those that have been abducted and safely been returned to their homes and reunited with their families. Only unfortunately to see this latest one of Honorable Koimburi. And that's to answer a simple question. On Friday last week, the police who are looking for Honorable Koimburi did not get him. He managed to escape. The police continued to look for him. They arrested his driver. His vehicle is still at Bodhaya police station. That was Friday. And then on Sunday, is it rocket science to know the people that were hunting for Koimburi on Friday are the same ones who are looking for him on Sunday? It's a simple thing. So, IG Kaja, please you can tell that story to the birds, not to Kenyans. You hear stories like Mheshimiwa abducted himself. You really want to pray for those people because they are evil. You see the tattered clothes and things. He's lucky to be alive. And so we have one instrument, Constitution of Kenya 2010. And all public officers, from William Ruto to the police constables, must know that be held accountable under the Constitution. Mwancho murigireria abunungu bekeregetone asensemo ikiunga chinsa 12 echabono mambikorende nekirongo kubulia nga ekiroto gochigosaiga asigeke kikireboso ni chigazeti ogendre gosanga anaintwe na nekirongo rigereria igoro yoroboti rwebunge ya Nyamira nigo mumanyi onyanchonori kurochinse mocha nyanchonori agotebanga noare no murugioye zipora nekiragotebanga nga umweshimiwa ose omosike Nyaribo nebunge yae tiga barale baragere baganye umwaka 2027 umwananchi na bwateri chibu inginyore umusori bwegesusu nyamweya bweramani ele ne onyanchwa ochoke machoka ari mosioma umuchukoro onyanchoka mongaini Eberimonte
Promise Enyabwabu na barigereria obonsi oyo no mugaga sokoro ngaki bwakire nigagoteba nga ere na umurugyo eno bali meyo murobere korende agoteba nga mugavana kararare na aba MCA na boigo usine bunge yae iye county kira toke ararire aba Nyamira na maisto obabaete baganyete nga obochore bonne bore bose bo mwaka 2027 mbache kumanya ngitambo kiroke baranyale koimoke buya muno sana ase ekerengererie kyo na aye gusi media koranche abaiga mbabwate ndochenga bonzi mbabwate bundles abaiga bare ase omurobere buna bono Lydia Nyaboke niko agoteba no arime yo murobere agoteba kurwa Nyanza kiyemo Nyamira County well represented na Jeria Kirubo agoteba kurwa Bahrain Kingdom na woigo Victor Mondo mienda agoteba kurwa Kilimani Chitange buya kabisa woika hoteli ya Buga Village Buomondo tuned in iyo arime yo murobere buna botambe hadi tamati na Embusurengia agoteba kurwa Bonchari bomwancha nikondani pilipili hoho kurwa atimani kwani abantu batimani pilipili hoho nande obaye ngora asi ogosira ko Morisia o manyakanete buna ogeko na boigo umugaka amakori bana baserate mugekonge agoteba kurwa doa Katari weka seito nyamasivi pamoja Rogers Nyariki kurwa Amsterdam Netherlands watching amusaribwege susu nere agoteba kurwa Nakuru City Salams Club na woigo Christopher Atandi agoteba kurwa Burangi Kenyambi no are ime yo murobere ndochenga mbaraiga batutageti gotigara magiga by the way onyankonyo kulikari uko gochaiga gosiko ganeti kokwani babire batatu nyara gosanga 92 mocha Facebook bona Gatembe TV swari Facebook nyare ko ligereria konsebu no konyara Gatembe TV swari umurobere yiga wetwani ya Gatembe anemono asensema yiga yeke unga chinse 12 no live na nekirongo kubolekero go ikarro nyara go so comment section imanyeri tari yago chinse mutiri mbwate teguru na ni abagonte inonye ne sigino na kiegendete go kolia korwa chinse mecho olpa oyakoruka nga olpa isawoke abata bakora chinse mocha rogoraiga nomba bwatete komo egetambukiro kenyare koimukigwa egetambukiro kenyare koimukigwa igoro ya kerekege use ogendrete ingana keye ogukwanira olpa isaboke na poko manye getambukiro ase obunyabi bwamarwa gose nase abantu abaiga batokire bagoitwa ase chinchira kire ekyobo tutukano nabo okoba specific ekero basira ali comment section ya manye letari aho chinse bakiri ombate tekuru na boigo ekerengereri kyawongeregia no mono chinga kichabono mambe na boko ganeria babire batatu lituko lire elito ereru kigima kurende nekirongende tukunyure nga chinga kichiga ai no bya kongire bya sambire tema umwana ogo agende skuro ekiagera abantu abange ekero baikire gose oise kurigereria egati y'abantu abange bari batukire nga kero kende kerakinire mechano niko yabeire menge mono usikwanya n'umuntu tabwati no nyabo ibori umuntu tamaiti no nyensobo lakini rende kwanyora nga nabwate kyawe yakirege kubikyagera nga onde bwensi onyarete kubwato kanonyeso moni yaye guchase ko ereko yenyora chisemi okonyora umuntu nigakwireneria mbiya mono kigima igo nande ekero bwate ribaga ryo kugorera umwana onde bwensi egetabu ekaramu ekero bwate ribaga rya bene nyara kubagorera somoyo omwasi oku tigakora nga umwana oyo kero kenene garacha gosoma cyo kubwa abana bawo se nigaracha gosoma abo umuntu manene ejirani yabo echakuimuka igoro ogokubwa enana ase umoyo ri bugwanja twara umoyo bugosanga nabande ekiagera Nyasaye nabwate echinjira gusana bwate miroveri yakero umuntu andekero umuntu monyete ngafutambekero ko enana ase ngorengi yakosoko osanga sinjira ere endonge Nyasaye takugotiga korene ngogenda ase umutima komoke nekirongo kubolia tofosa goska kiagera esege kekere bustio tuchukwira na nere mienda sam 001 eli otonyara kumorekera ayari michi gazeti cheri tuko oria rero korene endera kulika ujumbe yawo gochabo Facebook YouTube na Gatembe TV na boyo wotre namba yesi 07 26 44 73 67. Twatire kumama ine twatire
eduka yobo ya Uhuru Superstores Limited nero eduka cholide ili kubatuka chirangi cha Crown Paints eyure company nambe yemo eyo korose chirangi meyense ya Kenya. Crown Paints nigo emanyira sokoro isya ebintu bilia bikomanya seka ngo kwanira chirangi ejo boyiko chire chichi brand ao ejo chire chingi ya kirage chirangi chiga nigo chire chibirengo ao punabondo mbabwate chirangi cyo gwakwa imeye nyumba iziko ye nyumba chire chikomentre nigwa amavuta yani oil na bwigo chiriya chia mache inyoranga chirangi chiga nigo chire korwase chire chiri kuririke iriya gatigati wekarigori lyabantabati bwigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo gwochoganya chirangi wikabunuragani gwochoganire erangiriga aseduke yiga ya Uhuru Superstores na bwokwege namuna ekale aho watagete nigo kwayanyora bwikirano tutarire rero eliwe nyorere abamanyi nabwigo enekenga enyumba yao use asomanyete use chire chibiasara njibwa tokorelekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite chirangi cha Crown Paints eduke yiga ya Uhuru Superstores yego tokase enyumba ya Uhuru Complex imeyumucho yigo musongo eywerangane duka ya Safaricom mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyure angene bengi ya Credit Bank asamange bakire simbwetera seti namba chabo 0111161500. Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Endelea kufurahia na Star Times. Discover your love language on our